Vinaka vakalevu, ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai ena siga Vakarauwai nikua. Au kila ni so vei kemuni na sa qai sema tiko mai nikua ena dua na ituvatuva au biuta voli me sa noda ivatavata ni veitalanoa na qase cake. E so na kerekere a gole mai ena vuku ni kena wasei tiko na itukutuku vei ira na gone. Mani gole mai kina e so na kerekere, keirau ni dua tale ga na noda gauna ni veitalanoa na qase cake. Ko gona kina au solia tiko kina na noqu gauna na yakavi nikua meu vakabula tiko yani vei kemuni kece sara. Bula vinaka Luke, Moji, Nemani Batau, Tai, kei Tau Mila Nasokia, bula vinaka, Tai Nasere, Vini, bula vinaka. Ia, au kila ni na vuqa sara era na sema mai nikua ena kena caka tiko ga na ituvatuva oqo ni veiwasei kei na veivakararamataki. Ena vaka au sa vakamacalataka tiko e liu ya, ena dui vakatau sara ga vei keda na veitukutuku eda veiciqoma kei na kena eda sega ni veiciqoma. Ia, au gadreva ga me caka na veiwasei vaqo me rawa ni matata tiko kina na noda ilakolako. Vakauasivi tiko ga vei ira na luveda. Me vaka au sa vakamacalataka oti ni liu, vuqa na gauna sa gole tiko ga na veitalanoa vei ira na gone, vaka sa ra kaya tiko mai na qase, isa, vakacavi keimami. Ia, au marautaka ni tiko na gagadre vei kemuni na qase cake ena nomuni vinakata me dua na noda vatavata ni veitalanoa me vakataka qo. Qo sa ikalima ni macawa ni noda veitalanoa tiko, ia sa vo tale qo e lima tale na macawa, baleta au a biuta tiko ga na ituvatuva me 10 ga na macawa ni noda veitalanoa kei na noda veiwasei. Baleta ni sa na oti na 10 na macawa oqo, sa na ra lesu yani na gone i koronivuli, so tale beka ga vei kemuni sa na gole yani i laki cakacaka, ko gona kina na 10 na macawa oqo, e ganita vinaka sara ga vei keda meda veitalanoa, e. Vinaka vakalevu. Na ulutaga ga au nanuma meda veitalanoa kina, e tolu ga na ulutaga au nanuma. Qo na lekaleka sara na noda veitalanoa nikua. Kevaka e tiko tale eso na ulutaga eda sega ni da rawa ni da veitalanoataka, au na qai tosoya ena siga Vakarauwai mai qo. Au sa mai nanuma kina me siga Tusiti kei na Lotulevu me nodra na luveda, na siga Vakarauwai me noda na qase cake. Ia, au kila, au nuitaka ni na donu ya vei kemuni, siga Vakarauwai, kevaka e rauta vei kemuni na gauna oqo, ni qai biuta ga mai na ligamuni dovidovi ni kakana, kevaka e donu vei kemuni na gauna oqo, na veimama ni 4 ena gauna mai Viti, e. Qo e rauta tiko na veimama ni 6, siga Vakaraubuka tiko oqo e Hawaii, e Amerika, e. Au kila vei iratou mai Igiladi kei iratou mai Europe, eratou se drai tutuvi tiko qo, qo sa gauna beka ni moce vei iratou. Ia e vuqa vei ira era qai dau raica na noqu video ena gauna sa ra yadra mai kina na mataka lailai, sa ra qai dau sarava. Dua tale ga ya na ka au gadreva vei kemuni, vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Bula Oscar, malo bula, Eva Nancy Kailoa, dou bula vinaka, Agnes, bula vinaka, Solomone Tawake. Ben vata kei Flo. Dua ga noqu tatau vei kemuni na wekaqu, ke rawa ni o ni gole na noqu YouTube channel, e? Tiko tale ga na noqu YouTube channel ni Talanoa with Doctor T, kevaka e rawa sara ga ni o ni subscribe. Na levu ga ni subscription na kena vinaka, au na tovolea meu na qai cakava e levu na video ena veiulutaga lalai koya eda sega ni rawa ni da veitalanoa kina, au na qai biuta yani ena loma ni macawa. E? Na levu ga ni subscription ena na YouTube channel, Talanoa with Doctor T, na kena vinaka. Au sa nuitaka ni o ni na vakamuria na noqu kerekere mo ni qai gole ena YouTube, Talanoa with Doctor T, me rawa ni da veitalanoa tiko kina. Veigauna kece ena dua kina na noqu video, o ni na kila ni sa biu cake e dua na video vou, e? Kena ikarua ga, au kerea tiko yani kevaka e so vei kemuni e tiko na nomuni vakatataro, ni qai biuta ga mai na noqu ivolamata, ni biuta ga mai kina na nomuni taro. E so tale ga na taro e tautauvata tiko vata kei so tale e so. Ia, dua ga na ka au vinakata meu wasea, e so na taro e tarogi mai e sa saumi oti. Koya gona kina au na biuta yani na video o koya sa tiko kina na nomuni sau ni taro. Donu ya? E, na donu ya. E so na taro qai tarogi mai, na cava na kena duidui na sauturaga vata kei na turaga? Na kena sau ni taro sa caka oti. Au kila so beka vei kemuni ni sa qai sema mai muri, ia sa saumi oti tiko na sau ni taro ya. Na ka ga keitou sa na cakava, keitou sa na qai biuta ga yani na video koya sa saumi oti kina na taro ya. Au kila ni sa na donu ya, e? Bula vinaka Karua Priscilla, dou bula vinaka mai Matavolivoli mai Nadi. Bula vinaka naita Seva Taka, isa sa dede. Bula vinaka tale ga Avinai Serutabua, ni bula vinaka, mai na Naga. Io, ni bula vinaka sara vei kemuni kece sara na wekaqu. Kevaka au na mani sega ni rawa niu vakabula yani vei kemuni, baleta ni sa na levu na yaca e gole tiko ena mata ni noqu telefoni, au sa na vosa ga mo wasea na ka au vinakata me wasea. Au sa na qai vakabula yani ena vo ni veikalasi sa vo. Au kila ni na donu ya, kerekere ni kakua ni lule. Kevaka au na sega ni vakabula yani baleta ni sa tiko na veika au vakarautaka me na wasea yani vei kemuni, e? Vinaka vakalevu. Na tolu ga na ulutaga ya au nanuma meda veitalanoa kina nikua, na itutu vakavanua, na kelikeli se na archaeology, kei na ulutaga tale ga oqo na davuke. Na itutu vakavanua, au na sega ni vakamacala tale vamatailalai, baleta au sa sauma oti ya vei ira na gone. Ia, se tiko ga na lomatarotaro vei vuqa na era veitaratara tiko mai, au mai nanuma kina meu na vakadodonutaka ga yani na veika au biuta tiko yani ena vuku ni tutu vakavanua kei na itavi vakavanua. Tutu vakavanua kei na itavi vakavanua. E dua e taro mai, dodonu me vitu, vitu ga na itutu vakavanua. Donu vinaka. E donu vinaka na vitu, ko na vitu ya na turaga, sauturaga, matanivanua, bete, bati, mataisau, vata kei na gonedau. E ya na vitu na itutu vakavanua o koya eda rawa ni da kaya me e rawa ni laurai ena veiyasai Viti taucoko. Se da rawa ni kaya ni vaka beka me it's a generic arrangements ni noda tutu vakavanua. Ia, me vaka au sa dau tukuna tiko yani, so na vanua ena laurai kina, so na vanua e sega. Taura mada na kena ivakaraitaki, me vakataka na gonedau. Vuqa na gauna na gonedau e laurai ga vakalevu ena veiyanuyanu kei ira na veivanua era tiko ena veibaravi. Vei ira e loma ni vanua ena sega soti sara ni laurai vei ira, ia ena tiko ga o ira na mataisau ko era na taya beka so na nodra yaya, yaya kau. Ia, ena lako tale tiko ga mai kina na ulutaga ni veisa. Kevaka e so na vanua ena sega ni tiko kina na itutu vakavanua me vakataka na gonedau, se sega beka na nodra mataisau, ko na veika era gadreva sa na qai gole mai kina na ituvatuva ni veisa. Eda qai raica ya na nodra kila vinaka tu ira na noda qase na nodra sala ni veiwekani, na veisa tale ga e semata na veiwekani. Na vei ira na tiko loma ni vanua vata kei ira era tiko ena yasa ni na veiyanuyanu eso e tiko na nodra isema ni veiwekani. Me vaka a vakamacalataka mai na noqu itokani a Susana, a gone yalewa ni Nadrau, era dau keli mai na uvu mai Nadrau, sa na qai gole sobu mai Lomawai i Nadroga me ratou mai veisa vata kei iratou na turaga marama ena tikina Lomawai ena nodra mai kauta yani na medra masima. E dua ga na kena ivakaraitaki ya. Kena ikarua, o ira na marama ni Yasawa, e nodra itavi sara ga vakatabakidua na tali ni ibe me caka me laca ni waqa. Da qai raica ya sa qai ratou veisa vata kei iratou vata na turaga ko ratou kei ira na veiwekani mai Kabara, vaka tale ga kina mai Fulaga, ena nodra kilai tani ena nodra dau ta waqa. Da qai raica ya e tu na veivanua vaya na kena caka na veisa. Dua tale ga ya au a via wasea tale ga na noqu tubu cake mai, au a donuya na veisa mai vei iratou na marama tinaqu, vica na marama ni Kadavu, era dau tali ibe. Au sa yabaki 8 tu beka ya se yabaki 9, keitou mani gole yani Korolevu me ratou laki veisa kei iratou na marama ni Vatulele. Eratou kauta mai na nodratou masi ni Vatulele. Qai mai caka tiko ga na veisa ena dua na baravi e Korolevu. Da qai raica ya na veiwekani e tiko vei iratou na marama oqo ni Kadavu, eratou kilai tani ena tali, sa ratou qai veisa kei iratou na marama ni Vatulele kilai tani na kesakesa, sa ratou qai veisa ena siga oya. Da qai raica kina ya na kena totoka ni veiwekani e kau mai ena vuku ni veika e sega vei ira. Ko na itutu vakavanua wasea yani ya, e rawa ni laurai ena veivanua e veiyasai Viti, e so e tiko, ena so e sega. Ko gona kina, rairai sa kena gauna me da dilova lesu na noda dui vanua se na veika era dau kilai tani kina ena gauna makawa. Me vaka au a vakamacalataka tiko ena siga Tusiti, ena dua noqu vakadidike au mani raici gona kina ni ratou na marama ni Waya, ena mai Yasawa, era dau tulituli. Na gauna se bera ni cabe mai kina na lotu. Ko gona kina au mani wasea tiko yani kina vei iratou na wekaqu mai Yasawa. Kevaka e tiko e dua na nodratou cauravou se gone yalewa ena vinakata me na vakayacora e dua na vakadidike ena tabana oqo ni anthropology, e soli sara tu ga na nomuni wasea na itukutuku. Me baleta na kena dau caka tu na tulituli ena yanuyanu o Waya mai Yasawa. Wasea tale tiko ga na vanua, na yanuyanu vakaturaga o Malake, ena yasana o Ra, ena itukutuku keitou kumuna ena valeniyau makawa, ena 1937, sa mai leqa kina na iotioti ni marama e dau tulituli. Da qai raica kina oqo, na gauna oqo sa oti yani na tulituli, ia na gauna makawa e tu na kena italanoa makawa. Ko gona kina au gadreva gona kina na siga nikua meda na veiwaseitaka yani kina so na veitukutuku eso ena noqu dau kelikeli wavoki tu mai Viti, ena noqu a tiko ena tabana ni archaeology ena valeniyau makawa e Suva se na Fiji Museum. Ko gona kina au via taura kina na gauna oqo, meu vakavinavinaka yani vei iratou na lewe ni valenivolavola ni Fiji Museum, vei na noqu yanu, Cipriano Nemani, turaga ni Bua, vakavinavinaka tiko vua ena nona veiliutaki maqosa ena valeniyau maroroi, ka ratou marautaka tale tiko ga ena macawa oqo na International Museum Day. Ya na ka18 ni siga ni vula o Me. Ko gona kina keimami marautaka kece tiko na vei museum ena veiyasai vuravura, ko gona kau gadreva gona kina ena siga nikua me mai vakacavari kina na marautaki ni International Museum Day. Au gadreva gona kina me mai wasea eso na noqu dau cakacaka tu ena tabana ni archaeology, ena noqu a dau cakacaka tu ena Fiji Museum. Au na wasea nikua na veivanua eso au a gole yani kina vakacakacaka. E levu sara na vanua au a gole kina noqu a cakacaka voli e Viti. Ia me vaka ni lekaleka tiko ga na gauna ni noda veiwasei nikua, au na gadreva ga meda na gole ga ena yanuyanu o Waya mai Yasawa. Eda na gade ena Sigatoka Sand Dunes ena yasana o Nadroga. Ka vaka tale ga kina eda na gole yani ina baravi kei na koro o Natunuku, mai Ba. Eda na gole tale ga ena yanuyanu o Kabara mai na Yatu Lau. Eda na qai vakatinitini na noda veitalanoa nikua ena yanuyanu o Cikobia ena tikina o Macuata, kei na yanuyanu o Naqelelevu ena gauna oqo sa qali tiko ena yasana o Cakaudrove. Koya ga na vica na vanua au nanuma me wasea nikua ena vuku ga ni ulutaga ni kelikeli se na archaeology of Fiji. Ko qo na part one, na kena imatai ga, part one, archaeology part one. Na Vakarauwai mai qo eda na qai tomana tale na kena karua, part two. Na Vakarauwai tale ni muri, part three, part four, otioti ni macawa, part five. Oya, au kila ni sa na vakaotia vinaka sara ga na ulutaga ni noda kelikeli ena veiyasai Viti, o ni na salavata tiko kei au ena noqu talanoa voli, e? Ni se bera ni da ladeva ena ulutaga ni kelikeli, au mai nanuma ga meu wasea ga ni vakatotolo na ulutaga me baleta na bauta. Da raica na yanuyanu, na vanua, na tutu vakavanua na bauta, e rawa ni tiko ena tutu vakavanua, tutu vakavanua ni sauturaga se tutu vakavanua ni matanivanua, e rawa ni ratou veiwaseitaka tiko na cakacaka oqo, se e rawa ni biu sara ga me dua na itavi vakavanua. Dui vakatau ena dui vanua o ni cavutu mai kina. Da qai raica na vuna au biuta yani kina na itutu vakavanua na bauta, baleta niu kila ni dua na itavi bibi. Era qaravi na turaga ena gauna era se bula voli kina, era qaravi tale ga ena gauna era sa bale kina. Na tutu tale ga vakabauta, era qaravi tale ga na vuvale vakaturaga. E sega wale ga ni koya na turaga e liuliu ni vanua, o ira tale ga na dra vakaturaga. Da qai raica kina ya na bibi ni itavi qo ni bauta, na kena bibi tiko na veiqaravi qo, na kena dau koti na uludra na turaga kei ira na kena vuvale, bena na ulu, kei na nodra vakaisulutaki, na veika kece vaya na tarai ni yago ni turaga, era nodratou itavi sara ga na bauta. Au marautaka gona kina na nodratou veiwasei tiko mai vica na wekada, eratou lewena tiko na matavuvale qo ni bauta. Vakavinavinaka kina vei Jupili Simmons, gone yalewa ni Kubulau mai Bua, vinaka vakalevu Jupili na nomu wasea tiko mai na nomu italanoa me baleta na itavi vakabauta. Se bera tale ga ni da gole ena ulutaga ni kelikeli, au nanuma tale ga meu wasea ga vei keda na iTaukei da varogo tiko mai nikua me baleta na yanuyanu qo Rotuma, vaka tale ga kina na yanuyanu qo Rabe kei Kioa. Eda kila tiko ena vanua o Viti, e tolu tiko na yanuyanu qo eratou sa mai qali vei keda i Viti, o ratou na Rotuma, ena ka13 ni Me ni 1881, sa ratou qali kina i Peritania, sa qai mani vinakata ga kina o Queen Victoria me biu mai o Rotuma ki na matanitu o Viti, me rawa ni qaravi Rotuma kina. Da qai raica kina na gauna oqo eratou sa veiqaravi tiko, sa ratou mai qali i Viti na wekada na Rotuma. E koya gona kina me da kakua ni guilecavi ira na wekada oqo. Dua tale ga ya o ira na wekada mai Rabi, eratou qali tiko na vanua vaka Ocean Islands, e mai Qilivati, vaka tale ga kina o ratou na mai Kioa, eratou gole mai Tuvalu. Koya gona kina e kilai tani kina o Viti ena nona vinaka na nona dolava na veiyanuyanu eso me dola vei ira na wekada era gadreva na veivuke. Vei kemuni na varogo tiko mai ena siga Tusiti kei na siga Lotulevu, au a wasea tiko kina vei ira na gone na nodra ivosavosa vakaviti. Nodra ivosavosa vakaviti, oya na dua ya na qalova uaua na moka, e? Qalova uaua na moka. Koya gona kina au gadreva kina nikua me tekivu na noda veitalanoa me baleta na vakekeli, na ulutaga oqo me baleta na moka. Vei keitou na dau cakacaka ena tabana ni archaeology, se na tabana ni vakekeli, e keitou cakacaka sara ga ena veika keitou kunea, na veika keitou raica. Se na yacana vakaperitania ya, it's evidence based. E laurai ena veika e kune ena dela ni qele, na veika keitou kelia tale ga mai ena loma ni qele. Kei na kena ikatolu, koya e usutu bibi vei keitou na cakacaka ena tabana ni archaeology, oya na kena dau vakumuni na veitukutuku makawa. Ena veiyasai Viti kece keitou gole kina, dina ni usutu ni neitou cakacaka na vakekeli, ia e ka bibi vei keitou me caka na vakekeli me qai gole vata kei na kena vakasokomuni na itukutuku makawa, se na oral history. Ka ena noqu a cakava na noqu master's thesis, au a cakava ena noqu vuli tiko mai na university mai Waikato, mai Niusiladi. Au a vola ena noqu raica o yau na bibi ni kena veidutaitaki vata se me rau biu vata na ulutaga ni archaeology vata kei na oral history. Ni vuqa na gauna ena noqu rai vaka e dua na marama iTaukei, au dau raica ena noqu dau cakacaka vata voli kei ira na vulagi, au raica ni vuqa na gauna e vaka e dau tauri ga vakabibi na archaeology se na veika e keli ka tauri vakamamada na veitukutuku makawa. Ia, na noqu qai cakacaka voli mai vata kei ira, vakavinavinaka tale ga kina ki vei na turaga ni Matuku, turaga ni Lomati, o Sepeti Matararaba. Au vakavinavinaka sara vakalevu vua na turaga oqo, kevaka vakarogo tiko mai, au vakabula sara yani vua na turaga oqo keirau cakacaka vata ena noqu a tekivu cakacaka ena valeniyau makawa ena 1994. Malo, malo, Mata, na nomu yalo ni veivakatavulici. Au vakavinavinaka tale ga vei Jotika Ramos, na gauna oqo sa cakacaka tiko qo mai Brisbane. Vaka tale ga kina vei Ratu Jone na Uca Balavu, gauna oqo turaga ni Naluwai, e cakacaka tale tiko ga qo ena Fiji Museum. Gauna oqo sa dua sara na timi vinaka sa ratou tiko qo ena Fiji Museum. Vakavinavinaka kina vei Lia na Koro, vaka tale ga kina vei Mereoni, kei ratou na ratou lewe ni timi ena kena tomani tiko ga na cakacaka ni vakadidike ni vakekeli ena veiyasai Viti. Vakavinavinaka kina vei Sipiriano Nemani, na director, ena nona tokona tiko ga na kena caka na vakadidike me rawa ni da kilai keda vakavinaka na kawa iTaukei. Ena da kena lai caka na vakekeli ena noda veikorokoro me kuria na veitukutuku eso. Sega wale ga me baleti Viti, e baleta sara ga na wasa Pasifika kei na vuravura taucoko. Koya na vuna au vinakata kina meu digitaka na ulutaga qo ni archaeology vei keda na qase cake, me rawa ni da rai vakarabailevu. Me da rai vakarabailevu. Baleta na cakacaka ni vakekeli o koya me caka e Viti, e sega wale ga ni ra gole ga mai me ra kaya, keitou na lako i Kabara nikua, se keitou na lako i Cikobia, se keitou na lako i Waya. E sa tiko mai dua na ituvatuva, sa caka tiko mai dua na vakadidike, ena rauta beka ni 5 se 10 na yabaki. Dua na kena ivakaraitaki qo, na neitou a gole yani i Cikobia, e sa taura tiko beka mai 4 se 5 na yabaki na nodratou vakadidike tiko mai na wekaqu mai na matanitu o Varanise. Veiliutaki tiko mai kina o Doctor Christophe Sand, vaka tale ga kina na marama ni Varanise qo, na nodratou gole tiko mai, ena nodratou gole mai vakatimi, me keitou mai vakadidike ena vanua o Cikobia. Na marama oqo Doctor Frederick Valentine. Na marama oqo, vei kemuni na varogo tiko mai, o koya e vuniwai ni sui. E vuniwai ni sui, o koya na biological anthropologist. Na nona cakacaka o koya e qarava sara ga o koya na sui. Ni raica mada ga o koya na sui keitou dau kelia, e rawa ni raica sara ga o koya, e rawa ni raica ga o koya na matana ga ena vuku ni sa nona veitavioka. E raica vinaka sara ga o koya na yabaki ni koya na turaga se marama se gone, o koya na sui keitou sa raica tu na neitou vakekeli. E rawa ni raica sara ga o koya se yabaki vica na nona mate. Rawa ni raica tale ga o koya na vuna e mate kina. Ka rawa ni raica tale ga o koya se cakacaka cava e dau cakava tu ni se bera ni vakacegu. Qo dua na kena gaunisala rawa ni ra raica kina na batidra, na mawe e biu ena batidra. E dua na ka eda qai raica kina na veika era raica na biological anthropologist, ena bibi ni veika keitou dau kunea ena neitou dau gole yani ena cakacaka ni vakekeli. Sega ni cakacaka rawarawa, kemuni na marama kei na turaga. Sega ni cakacaka rawarawa. Me vaka vei au, au a vuli ga ena University ni Ceva ni Pasifika, oti au mani gole mai Hawaii, au mai cakava i ke dua na yabaki noqu vuli, au a ma gole mai vaka exchange student. Ena 1993, gole mai na porokaramu ni Pacific Island Development Program, ena East West Center e Honolulu. Noqu lesu tale au lai tauri vola, au mani cakacaka sara ena valeniyau makawa e Viti, ena Fiji Museum, mani soli kina vei au e dua na yabaki ni scholarship mai vei iratou na Public Service Commission kei na AusAID, meu lai vuli kina i Australia. Au mani lai vulica kina na cakacaka matailalai ni vakekeli ena Archaeology Department ena Australian National University mai Canberra. Ena noqu lesu tale mai Viti au sa qai mai liutaka na tabana ni vakekeli ka ragone kina vei au kei iratou na noqu timi me keimami butuki Viti wavoki ena kena caka na vakekeli. Koya gona kina dua na ka na noqu vakavinavinaka vei ira kece sara na veituraga, veimarama ni veivanua, keitou dau butuka yani na lewe ni tabana ni vakekeli ena valeniyau maroroi, na neitou vakavinavinaka vei kemuni kece sara ena vuku ni nomuni dau veimaroroi vei keitou na neitou dau lai tu yani. So na gauna keitou dau lai vakavula, na neitou dau lai tu ena vuku ni cakacaka. Era vakani keimami, era veimaroroi, era mareqeti keitou na neitou mai tiko voli ena loma ni ono na macawa, so na gauna lai rua sara na vula. Koya gona kina keimami solia tu neimami gauna vei keitou na tabana ni Fiji Museum ena vukuda na lewe i Viti. Koya gona kina siga nikua na wasea tiko yani eso na veivakadidike kau a vakaitavi kina, meu wasea yani kina se cava sara mada e dau caka ena gauna keitou dau gole yani kina na tabana ni vakadidike ni vakekeli. Ena vuku ni noqu cavuta tiko na MOCA, au vakayagataka ga me kena ivakaraitaki baleta ga ni da gole yani ni gauna e di kina na mati, da raica sara tu ga na ituvatuva ni moka, na vatu. Da qai raica ya, ya sara ga na ka keitou cakava, na neitou cakacaka keitou raica sara ga e matanavotu na veika keitou vakadikeva me ivakadinadina ni neitou cakacaka. Koya gona kina na matai ni vanua eda na gade kina nikua, eda na gole sara ena yanuyanu o Waya mai Yasawa. Ena, qo na matai sara ga ni vanua au a gole kina na noqu cakacaka ni vakadidike ena 1994. A gole vata kei iratou o Professor Terry Hunt, mai na University of Hawaii Manoa, keitou laki voleka beka ni vula dua ena yanuyanu o Waya, keitou mani lai vakekeli, keitou lai kunea mai kina e vuqa sara na veika veivakurabuitaki, ka kune tale ga mai kina na tiki ni kuro oqo na Lapita. Au kila ni vuqa vei kemuni sa na rogoca beka ya na Lapita. Ke so vei kemuni na gone ni varogo tiko mai, rawa tale ga ni o ni vola na Lapita, e? Na Lapita oqo na dua na tiki ni kuro e roka damudamu na kena qele, na tete. Ka sema lesu tale na vosa oqo na Lapita ena vanua o New Caledonia. O vei iratou na kena iTaukei, o iratou na Kanaks. Ena vanua oqo o Lapita ena Vualiku kei Niumea. Da kila ni o Niumea na koro turaga kei New Caledonia. Ia na vanua e kune kina na tikitiki ni kuro damudamu oqo e kune ena vanua o Kone. Keitou mani lai raica sara, keitou lai veisiko sara kina ena yabaki 2000 kei Professor Christoph Sand. Dua na ka na neitou dau taleitaka na cakacaka vata kei na turaga qo. Baleta ni turaga vuku, ia turaga raiyawa, ka turaga yalomalua. Sega ni dau dokadokataka o koya na ka e kila, dua na ka na nona dau vukei keitou ena neitou cakacaka. Ko gona kina, au via vakaraitaka gona kina na bibi ni cakacaka keitou cakava, keitou sega ni cakacaka duadua ga. Keitou cakacaka vata kei ira na lewe ni timi era cakacaka vata kei keitou, era gole mai na veimatanitu. Ena neitou gole qo i Yalobi, i Yasawa, keitou cakacaka vata kei iratou na timi ena matanitu Amerika. Eratou gole tiko yani ena university e Hawaii, Manoa. Na neitou gole yani na koro o Yalobi, dau ka bibi vei keitou me keitou gole yani, me keitou cakacaka vata tale ga na valenivolavola ni yasana. Keitou dau gole na valenivolavola ni yasana o Ba, tiko tale ga na permit, na ivola ni kerekere ratou dau cakava mai na archaeologist. Me lako mai liu na vola kerekere ni bera ni keitou dau qai gole yani. Kena ibalebale me vaka me keitou qai gole tiko na yabaki mai qo, na 2021, na vola kerekere kece nei Doctor Terry Hunt sa lako oti mai vei keitou na Fiji Museum ena yabaki qo. Ena taura tiko beka dua na yabaki na neitou na cakava tiko na permit, lako vata na nona immigration permit, lako vata na nona research permit, lako vata tale ga na permit eratou na solia tale ga mai na valenivolavola ni yasana, me soli vei keitou na veivakadonui me keitou gole yani na vanua keitou gadreva me keitou laki cakacaka kina. Kena ibalebale na gauna keitou qai dau gole yani kina vaya i Yasawa, me keitou cabe yani i Waya, sa ratou na kila tiko mai na turaga ni koro na tiki ni siga ni keitou na cabe yani kina. Keitou na sega tu ni keitou cabe tu ga yani vakasauri. Ko gona kina ya e tiko na veirokorokovi vakatabana ni matanitu, tiko tale ga na veirokorokovi ni tabana ni noda veiwekani vakavanua. Au na veitalanoataka ga na neitou laki cakacaka i Yalobi, dua na ka na neitou marau, na neitou lai ciqomi ena koro vakaturaga o Yalobi, keitou lai vakaitikotiko kina ena backpackers, ena neitou laki vakacegu tiko i kea, ka keitou lai cakacaka tiko ena vica na macawa ya, keitou mani raica gona kina na tikitiki ni kuro na Lapita. Na yasana, na tikina o Yasawa se o Waya, na vanua keitou cakacaka kina, vaka tale ga kina o Naviti, sa kune kina na tiki ni kuro oqo na Lapita. Ia na Lapita oqo, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na tiki ni kuro oqo na gauna sa lai vakadikevi kina ena kena valenibula beka. Tiko na kena lab, e. Qai dau vakau kina, e kainaki ni sa tawani tu na vanua o Waya ni vo e 1100 na yabaki ni se bera ni sucu na Karisito. Kena ibalebale vei donu tiko na 1100 BC. Da qai raica kina ya na tawa vanua e sa yaco tu i Viti ena vica na yabaki, udolu na yabaki sa oti. Ko gona kina nikua, au vinakata kina meda veitalanoa ena noda rai vakarabailevu, meda raica kina na kena tawani o Viti, e vakatau sara tiko ga na veika keitou sa kunea ya, me vakataka na Lapita, na tikitiki ni kuro, laki vakadeitaki, veiqaravitaki tale ga se laki vakadikevi na sui, kune tale ga na neitou vakakeli, vaka tale ga kina na qanivivili, vaka tale ga kina na qilaiso, qo na veika keitou kunea, ko era kune kina na carbon. Na carbon e vakayacori gona kina na sala ni vakadidike ya na radiocarbon dating. Radiocarbon dating. Kila so vei kemuni sa na rogoca oti na vosa ya, kena ibalebale na veika keitou kelia, se na veika keitou kunea, e kune kina na carbon, oya e vakadinadinataka na gauna e sa tawani tu kina na vanua o Waya kei Naviti mai Yasawa. Da qai raica kina ya na veivakurabuitaki ni neitou cakacaka, keitou cakacaka oca, keitou biuta tu mai na neitou dui matavuvale, ena neitou gadreva me keitou cakacaka vata kei ira na dauvakadidike era gole mai na veiyasai vuravura, me rawa ni vakuri na veitukutuku veivakurabuitaki me baleti keda mai Viti. Se da tiko ga na ulutaga mai Yalobi, mai Yasawa, keitou mani kunea gona kina e dua na koro makawa ena daku ni koro o Yalobi, ka yacana tiko na Koro Waiwai. Ia, na vuna oqo au vinakata meu semata kina kei na nodra tukuna tiko mai e vica na gone ni Totoya, vica na gone tale ga ni Naitasiri, ena nodra cavuta tiko na nodra yavusa o na Koro Waiwai. Ia, au na via vakayagataka mada na vosa oqo na Koro Waiwai ena neitou cakacaka vaka archaeology. E? Na vosa oqo na Koro Waiwai e rawa ni vakadewataki ena kena yacana qo vakaperitania na Ring Ditch Fort. Ring Ditch Fort. Da qai raica na gauna makawa o ira na noda qase, ena gauna e dau caka kina na veivaluvaluti, e vuqa vei ira era tokitaka na nodra itikotiko ena veiulunivanua, kevaka e tiko na ulunivanua. Ko gona kina e kune kina na neitou cakacaka vaka archaeology, keitou qai kunea gona kina na hill forts. Hill forts. Na hill forts qo na yacana tiko na koro ni valu. E, koro ni valu. Ia, da qai raica kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na ulunivanua e tiko kina na hill forts, na koro ni valu. Ia na vanua e vataubutubutu e tiko kina na ring ditch forts. E? Da qai raica kina o ira na noda qase na vuku kei na raiyawa e tiko vei ira ena nodra vakayagataka vakavuku, vakamaqosa na veika e tu vakavolivoliti ira. Kevaka e tiko vei ira na ulunivanua, era na lai tara na nodra koro ni drodro ena ulunivanua. Ko gona kina na gauna sa ra tokitaki kina na marama vata kei ira na gone, kei ira tale na sa malumalumu, ni sa na tukuni mai na itukutuku ni ratou sa na mai valu e dua na wase tamata, o ira na kena vo era sa na dro ina nodra idrodro. Ena nodra gole kina ya, e sa na qai vakayagataki gona kina na itutu vakavanua eda veitalanoataka tiko mai. Eratou sa na qai yavala gona i ke na noda wekada na bati. Eratou sa na qai cakacakataka i ke na nodratou itutu vakavanua. E vuqa na gauna me vaka au a vakamacalataka tiko ena macawa sa oti, e sa da mai veivalataka tiko e vitu se 10 na itutu vakavanua se itavi vakavanua. Vakacava meda raica mada, meda kila vakamatata na cava mada era cakava na tukada kei na buda ena vuku ni tutu qo. Ni vuqa vei keda na gauna qo sa da tu ena tauni, sa da sega ni da vakayagataka na itutu qo, sa yacana tu beka ga vaka e volai ga na veva. Ia, qo dua na kena ivakaraitaki ena kena cakacakataki na itutu vakavanua ko vakamacalataka tiko qo. O ratou na batileka, eratou na tiko voli sara ga ena yasana turaga kei na nona taqomaki me kakua ni dua na leqa e yacovi koya. E sa ra na kau yani ena vu nodra idrodro, e sa na qai ra taqomaka tale ga na isaula ni koro kei na hill fort ya o ratou na bati balavu. Na vanua era na tiko kina, na vanua qiqo beka na vanua tiko kina, ena yasa ga ni turaga eratou na tiko kina na batileka. Ena veisaula ni hill fort ko vakamacalataka tiko qo, era na duri tu na bati ena veivanua me ra raica mai ni sa ra cabe mai na meca. Kevaka ra vodo mai na waqa se ra taubale cake mai na ulunivanua, era na kila na ivukivuki se iwalewale cava me ra vakamalumalumutaki kina na meca. E a dua na kena ivakaraitaki au vinakata me wasea me baleti Yasawa, ni na taudaku sara ga ni koro o Yalobi e tiko kina e dua na nodratou koro waiwai. Nodratou koro waiwai, ko qo nodratou koro makawa ka tawa tu na wai qo e keli. E keli sara ga na vanua oqo me rawa ni toini kina, me sova yani loma na wai se vakada na wai mai na dua na uciwai me gole yani kina, sa qai tiko me vaka e dua na ikawakawa me ra gole yani kina ena loma ni nodra koro ko e taqomaki tiko, e. Ia, na neitou vakadidike keitou qai dau raica na koro waiwai qo, e qele sa qai dua na ikawakawa, qele sa qai dua na ikawakawa. Na kedrau maliwa i ke ki na vanua e tiko kina na koro e tu e loma na wai, ko e yacana kina koro waiwai. Na ring ditch fort. Ia, dua na ka au vinakata meu wasea tale ga vei keda nikua, ni dina ni keitou kunea ya mai Yasawa, e kune tale ga vakalevu ena vanua o Sigatoka, baleta ni tiko voli kina na vanua ya na uciwai, uciwai balavu rairai totoka, na Sigatoka River, ka vaka tale ga kina ena vanua o Rewa. Na noda, na yasana o Rewa, ni vanua vakatabutubutu, na vanua kece ya, e levu sara kina na ring ditch fort, levu kina na koro waiwai. Ko gona kina vei keda na varogo tiko mai nikua, kevaka eda vodo na waqavuka, meda vodo mai Nadi ki Nausori, kevaka o dabe toka ena katuba leka ni waqavuka, tovolea kevaka o vuka ena siga, e rawa ni o raica sobu. Mo rai sobu vaqo mai na nomu vodo tiko na waqavuka, e rawa sara ga ni o raica so na vanua e se laurai tu ga na kena vakatakilakila. Da qai raica kina, dina ni sa mai katavilataki e so na koro makawa, baleta me sa tara na rara ni waqavuka, me sa tara na noda gaunisala, me sa toso tale ga na veivanua ni noda itikotiko. Sa veisau tale ga kina na rairai ni vanua. E so na vanua sa katavilataki me tei kina na raisi. Sega ni donu tale tiko ga na gauna ni veiveisau. Da rai tale ga na yabaki 16,000 e sagai me a tei na dou ena yasayasa vakaNausori, yasayasa vakaRewa. Ia mani sega ni ganita na draki baleta ni vanua suasua, e. Koya gona kina sa qai tokitaki na tei ni dovu me tiko ga na yasayasa vakaRa, tekivu mai Sigatoka, yaco vakadua i Rakiraki, vaka tale ga kina vei iratou na wekada mai Vanua Levu, mai Labasa. Da qai raica kina ya na noqu vinakata meu wasea na bibi ni vosa oqo na koro waiwai, ni vuqa e tiko na nodra yavusa, levu na yavusa mai Nacolo, mai Ra, Ba, Naitasiri, Navosa, vata kei Namosi, sema tale tiko ga ena yasana o Ba, oqo ena koro o Yalobi, vaka tale ga kina na koro Sanasana, mai Nadroga. Keitou a lai vakadidike tale ga i kea ena vica na yabaki sa oti, keitou qai mai kunea gona kina e dua tale ga na nodratou koro makawa, ena koro Sanasana. E kune tale ga kina e dua na koro waiwai. Ia qai veivakurabuitaki kina ni kune tale ga na yavusa oqo koro waiwai mai Totoya, kune tale ga ena so na vanua mai Lomaiviti. Ia da qai raica gona kina na nodra sa qai dewa na wekada, o ira na noda qase, na vu ni nodra dewa tiko ya ena vuku ni valu, e so era kau vakasenivalu, e so era toki tale ga ena vuku ni vakawati, e so tale ga ena vuku ni nodra kau me ra kau vakacakacaka, me vaka au a vakamacalataka tiko e liu ya, ni o ira na wekada na Toga era dau gole sara ga mai me ra mai kau o ira na noda turaga me ra laki valu ena vukudra na wekada na Toga. Se na yacana vakavavalagi ya na mercenaries, e. Vuqa na gauna era dau kau sara ga na wekada mai Naitasiri, mai Namosi, vaka tale ga kina yasana o Lomaiviti, me ra kau ga me ra laki valu. Na gauna ga sa rawata kina o Tui Toga na qaqa ni nona valu, e caka na nodra kedra ni vakavinavinaka, soli mai na nodra iloloma, ra suka lesu tale mai i Viti. Da qai raica kina ya na veiwekani e tiko na kedra maliwa na rua na vanua oqo, Toga vata kei Viti, ena vuku ni veiwekani oqo ena noda dau veisoli tamata, tamusaka yani, e? Ena nodra kila tu na wekada na Toga na kaukauwa kei na qaqa e tiko vei ira na noda turaga, e? Era mai kau kina me ra gole me ra laki vala ena vukuna na Tui Toga. Koya vakalekaleka sara na noqu cakacaka mai Yasawa, mai Yalobi, keitou marautaka ya ni kune na tiki ni kuro ya na Lapita, ka koto tiko gona ya na gauna makawa sara na kena tawani na vanua o Yasawa. Na karua ga ni vanua au gadreva me da gade kina nikua ena dela na nukunuku mai Sigatoka. Au kila ni vuqa na gauna oqo sa da raica tiko kina ni sa ratou dau lai tereni tiko kina na timi ni Viti. Ia, ena ruku ni veinukunuku ya e tu kina na ivakadinadina ni a tawani tu ena dua na gauna na veinukunuku mai Sigatoka. Kau tale ga na tikitiki ni kuro na Lapita, kune tale ga ena Sigatoka Sand Dunes, kune tale ga kina na Civa, kune kina na Qanivivili, na Qilaiso kei na tikitiki ni kuro. Mani kau tale ga ni kina ka mani laki kau mai kina na tiki ni siga ni kena ena tawani tu na vanua o Sigatoka, vakauasivi na Sigatoka Sand Dunes ya, me rauta ni 1290 na yabaki ni se bera ni sucu na Karisito. 1290 BC. Ni se tiko ga na ulutaga ya, a kune tale ga na tiki ni kuro vata ga ya ena baravi ena koro o Natunuku mai Ba. Ena Vakekeli a caka ena 1978. Au kila e donu beka ya, au na qai raica meu raica e donu beka, io, Elizabeth Shaw. E dua na marama gole mai me kelikeli Natunuku, ka mani lai kelikeli tale ga koya ena yanuyanu o Taveuni, e? Ia, e matali ni da raica na vanua e kune kina na tiki ni kuro, kune tale ga na yanuyanu o Naigani, kune tale ga na yanuyanu o Moturiki, e kune tale ga na yanuyanu o Lakeba. Mani ratou gole tale ga yani vica na timi mai na valeniyau maroroi, ka ratou gole tale ga yani ena yanuyanu o Mago. Ka au na qai tovolea meu na qai wasea yani na veivakadidike eso e a cakava na turaga oqo. Da vakavinavinaka vei Professor Patrick Nunn ena nona dau professor tu ena University ni Ceva ni Pacific, keitou dau cakacaka vata sara vavoleka ena noqu a tiko voli ena Fiji Museum. Gole sara tiko na vakavinavinaka vei Professor Patrick Nunn, ena gauna oqo sa professor sara tiko ena University mai Newcastle, mai Australia. Vakavinavinaka vei koya kei na marama watina o Rosalind Kumar. Na neitou cakacaka voli ena Sigatoka Sand Dunes e veivakurabuitaki na veika e kune kina, levu sara na, o e kune tale ga na lapita tale ga ena yanuyanu o Ugaga mai Beqa. Keitou a cakacaka tale ga mai Beqa, keitou mai vaitikotiko ena koro o Naceva, vakavinavinaka sara tiko ga yani vei iratou na wekaqu mai na koro o Naceva mai Beqa, vinaka vakalevu sara na veimaroroi ena neitou a cakacaka voli mai Beqa. Kune tale ga kina na lapita, ia na tiki ni siga ga koya au sa cavuta tiko ya, na gauna makawa sara, na gauna ga e kune kina na lapita ena veivanua cava ga e kune kina e Viti, se toso tiko ga qo na vadidike, se levu tiko ga na wekada era gole mai mera mai cakacaka. Ia, e kauta lesu ena loma ni 1000 vakacaca na yabaki sa oti. Eda qai raica kina ya, e ka bibi meda raica vakatitobu na bibi ni veitukutuku makawa me baleti Viti kei na itavi eratou qarava na Fiji Museum. Ena noqu kilikili ena Sigatoka Sand Dunes, kune sara vakalevu na tikitiki ni kuro, keitou a cakacaka vata kei na turaga ni Matuku, Sepeti Mata, malo Mata na nomu veiliutaki vei keitou ena vuku ni neitou cakacaka vata kei David Burley, dua tale ga na professor mai na university, Simon Fraser University mai Canada. Veivakurabuitaki na veika keitou kunea, rairai vinaka na kuro keitou kunea qo sa vakaraitaki tu ena Fiji Museum. Kevaka sa na dola tale na Fiji Museum ni sa na oti qo na COVID-19, e sa vakaraitaki tu na tikitiki ni kuro keitou a kunea mai na Sigatoka Sand Dunes. Dua tale ga na ulutaga au vinakata meu wasea vei keda nikua, ena neitou a kilikili voli ena Sigatoka Sand Dunes, keitou a gole vata tale tiko ga mai dua na turaga na yacana o Trevor Worthy. O Trevor Worthy. Trevor Worthy, o koya e turaga ni Niusiladi. Na turaga oqo, o koya na paleontologist. Paleontologist. Au sega mada ni macala e so vei kemuni o ni kila tiko na cakacaka ya, na paleontologist, kevaka o ni kila ni qai biuta ga mai ra. Qo na nona cakacaka na turaga oqo o Trevor Worthy. Na turaga oqo, o koya e kena dau sara ga o koya na nona vakadidike ena nona veitokoni voli mai vei Professor Ethel Anderson. Turaga tale ga ni Niusiladi kei Doctor Geoffrey Clark. Dua na ka na veikilai keitou mai semata ena neitou cakacaka vata voli kei ira na archaeologist, dau ni vakekeli ena veiyasai vuravura, keitou mani gole gona kina ena yasa ni koro Volivoli. Ena yasa ni koro Volivoli, meda gole tiko mai vakadodonu i gaunisala, meda gole mai na valenivolavola ni Sigatoka Sand Dunes, e? Koya meda lai biuta kina, kele kina noda motoka, meda lai sauma noda curucuru. Na entrance, e, se na valenivolavola, na valenivolavola ni National Trust, e, o Fiji. Na yasa ni matau e tiko kina e so na qara, e, na qara, na caves, e. Keitou mani gole gona kina, keitou laki kelikeli ena vica na qara era tu ena loma ni ulunivanua ya. Eda na sega ni raica kevaka da vodo tu ga na basi, da raica na veikau ni ra tubu tu, e. Ia, kevaka eda cakacaka me vaka na ka keitou dau cakava, keitou curu sara ga ena loma ni veikau, keitou curu ena loma ni qara, keitou kelikeli, duka na liga, buno. Ui, lei, e sega soti ni cakacaka era na taleitaka beka na cakacaka na valenivolavola. Ia vei keitou na cakacaka na archaeology keitou dau taleitaka. Ni levu na ka eda vulica, levu na ka eda vakamareqeta. Ena vuku ni da lai cakacaka tu ena vanua era dau tu kina na noda qase e liu. E veivakurabuitaki dina eda raica ya. Ni da lai taura mai na tiki ni kuro, da lai taura mai so na qa ni vivili, da raica so na civa, e so na matauvatu, da qai raica, isa, o cei mada a vakayagataka tu na matauvatu qo? O cei mada a vakayagataka tu na kuro ni Viti qo? Oya na vuna au dau taleitaka kina na cakacaka oqo na archaeology, e? Ko gona kina, keitou sa qai gole yani ena qara oqo, ena daku ni koro e Volivoli. Ena cakacaka oqo, ena nona vakadidike na turaga oqo, o Trevor Worthy, o koya paleontologist, qai keitou cakacaka, keitou kelikeli tiko, voleka ni vica na siga neitou curu tiko na loma ni qara ya. Qai kunea gona kina o koya i loma ya e dua na galegale ni dua na luve ni crocodile. Ia, o koya vuqa vei keda eda na kaya, sa, o keda sega ni tu ena crocodile e Viti. Ia, donu vinaka tai na sere, digging for fossil remains, donu vinaka. Qori na nodra itavi na paleontologist. Ia, na neitou cakacaka na siga ya, ena cakacaka veivakurabuitaki nei Trevor Worthy, era keitou raica gona kina na galegale ni luve ni crocodile. E? Ko qo ni da qai raica qo, me da raica lesu tale na geology me baleti Viti. E, da qai raica lesu tale na vica na udolu na yabaki sa oti. Na dua na yabaki ya dau kacivi tiko vaka geological time, na yacana ya na Holocene. Na Holocene time, ya na kena ibalebale ya 10,000 na yabaki sa oti. So na gauna ni da tovolea meda vakasamataka, eda sa sega ni rawa mada ga ni da tamata ga, ena rairai lekaleka ga na noda rai, baleta ni o keda, eda sucu ga me yacova beka ga na yabaki 70, 80, sa da vakacegu, o ira na tukada. E sega soti sara ni balavu na veika e se itukutuku ko e maroroi tu mai. Ia na fossils, na fossil remains, era na tu. Era na wele tu beka na tukada na buda, era sega ni kila. Ena gauna ra yaco mai kina i Viti na dinosaur, se na vosoti ya na crocodile, a ya se bula tu ni se bera ni tawani o Viti. Ta qai raici kina na neitou dau cakacaka vata ena gauna i liu, keitou sega ni cakacaka ga vaka archaeology, keitou cakacaka vata tale ga kei ira na geologist, paleontologist, geomorphologist, geologist, io, na biological anthropologist, io, geomorphologist, and the list is, ena toso ga na kena, na noqu ituvatuva qo na levu ni tamata keitou dau cakacaka vata, e? Koya so ga na noqu italanoa me baleti Sigatoka, e? Ia, ena noqu se tiko voli ga na ulutaga me baleti Sigatoka, au via wasea ga ena nona cakacaka ena Fiji Museum, a mai cakacaka vei keitou ena 1976, e dua na turaga na yacana o John Perry. O John Perry o koya turaga ni Canada. Sa vakacegu na turaga qo. Ia, na nona mai cakacaka, o koya, he's a geographer. He's a geographer. So, kena ibalebale ni geographer, o koya na raica o koya na landscape. Na raica o koya na veiveisau ni vanua. Sa tiko era paleontologist, sa qai tiko keitou na archaeologist, sa qai tiko ratou na geographers. Koya lako mai kina o John Perry. Sa qai nona cakacaka o koya me dikeva na itaba makawa. Levu na itaba makawa. Sa qai dau raica o koya vaka me dau vakayagataka o koya na ka livaliva me rawa ni raica o koya na veimataqali mape, se na aerial photographs. Aerial photographs. Qo keitou dau cakacaka vata kei ratou na tabana ni qele. Ko gona kina au vakavinavinaka tiko kina qo vei rau na taciqu qo Milika. O Milika, qo sa tiko sara qo mai Australia, ratou dau tiko na tabana ni qele. Keitou dau cakacaka vata vale o kei Silika. Taciqu qo Silika vata kei Milika. Na tabana ni GIS, Geographical Information Systems, e? Qo na neitou cakacaka vata, me rawa ni sema vata na tabana ni aerial photographs, me na tabana ni qele, se na Lands Department, me keitou cakacaka vata kei na archaeology. Raica ya? Na neitou cakacaka vata me rawa ni laurai na aerial photographs, me rawa ni keitou raica na cava soti na koro makawa keitou rawa ni raica. Qo na ka e qai kunea o John Perry. Ena Sigatoka Valley, e? Qo me da gole cake yani ena uciwai na Sigatoka, e kunea kina o koya e 275 na koro makawa. Sa yawa. 275. Sa qai raica gole kina o koya, mai, ya koya na ka e raica rawa o koya vei na itaba, e? Io. Sa qai raica o koya mai na 275 ya. Qai raica gona kina o koya ni 48 era hill forts. E? 48. 48 hill forts. E dua na kena vakaraitaki, au raica tiko dua na yacana qo, na yaca ni sa koro makawa qo o Matanavu. Matanavu. Matanavu qo mai na Sigatoka Valley. Kei na dua tale ga qo na hill fort o Qoroqoro Vakatini. Qoroqoro Vakatini, e? Ko na veitalanoa tiko nikua, na qai tovolea mo na semata tiko yani kei na yaca ni vanua. Na yaca ni vanua. E so vei ira na yaca ni vanua oqo, era na rairai yaca tiko beka ni yavusa, se mataqali, se tokatoka. E? Qo so na koro makawa. Qo so na yaca ni koro makawa e kunei. Sa qai cakava na nona vakadidike na turaga qo, o John Perry, sa qai raica gona kina o koya e dua na vanua qo na, o iratou na wasewase ni uma tamata vaka Naqalimare. Vaka Naqalimare. Kena ibalebale, qai vakamacalataka tiko o koya ena nona vakadidike, vaka tale ga kina o Doctor Julie Field. Au via vakavinavinaka vei Doctor Julie Field. E dua na noqu itokani, sa professor tiko qo mai na university. Koya keitou a cakacaka vata tale ga mai Yasawa. Julie Field, o koya cakava sara ga na nona PhD ena nona vakadikeva na koro makawa kece ena Sigatoka Valley. E? Vadomobula na ka e raica na marama oqo. Oqo na qai wasea yani oqo e vica na kena itukutuku. Sa qai vinakata o koya me raica o koya na veikoro makawa o koya e idrodro ena vuku ni valu, se era tara ga na koro me vukea na nodra itikotiko, se mera tei kina na dalo vata kei na uvi. E sa qai raici kina o koya, o koya me laurai, o koya me earthen terraces. Na earthen terraces oqo, o koya me tei ga kina na uvi vata kei na dalo. Me raica o koya na kena duidui, baleta so na gauna ni da raica mai na itaba, e rawa ni veitautauvata tu na ring ditch, koro waiwai vata kei na vanua e tiko kina na vuci, ko ra tei kina na dalo, e. Sa qai raica o koya na nona qoroqoro. Qai raica gona kina o koya na vanua oqo na Qalimare, e dua na vanua kaukauwa ena dua na gauna. Io, ko sara beka ga ya so na ka au vinakata meu wasea, au na qai tovolea meu wasea tale yani vakamatata ena nona vakadidike o Julie Field. Ena veika e mani kunea, ena nona raica gona kina o koya na kena tei na dalo kei na kena tei na uvi. Baleta ni sa ra lai tiko na nodra koro, nodra koro ni drodro, se na nodra koro waiwai, ena bibi mera bula, mera kana. Ko na rua na kakana oqo was their staple. Staple se na kedra kakana mera bula kina, e. Ko gona kina, vei kemuni na vakarogo tiko mai, au nanuma meu wasea yani so na veika ni neitou ka ni vakadidike ena neitou cakacaka voli ena vanua mai Sigatoka. E? Vinaka vakalevu, dua tale ga na ka au vinakata meu wasea ena neitou dau cakacaka voli, ena neitou vakekeli, ni se bera ni keitou kelikeli ena dua na vanua, keitou dau raica mada na, rogoca mada na nodra italanoa na lewe ni vanua. Rawa ni dua se rua na siga se tolu, keitou na tiko voli me keitou na vakumuna na itukutuku. So na gauna se bera ni keitou gole yani sa keitou cakava rawa na kena vakadidike. Oti ya keitou sa qai lai semata ga kei na veitukutuku eso era sa kila tiko na kena turaga vata kei ira na marama ena vanua keitou dau lai kelikeli kina, e? Me sema vata na italanoa. Ena neitou dau qai gole yani na veikoro me keitou dau lai kelikeli, na ka ga keitou qai dau raica vei keitou na iTaukei, vei au mada ga, au na vosa ga na ka au cakava, rairai au na qai sureti Merioni, noqu marama kai, o koya sa liutaka tiko na tabana ni vakekeli, kei vakatale ga kina o Elia, ena macawa beka mai qo me keitou veitalanoa, e? Ena vuku ni nodrau cakacaka ni vakadidike. Ena veika eratou dau raica ena neitou dau gole yani na veikorokoro, e? Me keitou gole yani na koro makawa. Qo dua na ka keitou dau raica, vei au mada ga. Matai sara mada ga ni ka au dau raica na kau vuata. So tale ga na gauna au dau raica na kau me vakataka na vasili. Au dau raica na kau me vaka na kura. Au dau raica vaka na senikau na uci. E? E qo e so na veikau, me vaka ni da iTaukei da kila ni veikorokoro kece, qo e dau tubu tu na veikau vaqo, e? Dau so na gauna ra dau keru kurabui na wekada vavalagi, ni ra se ia tiko ga na vaqaqara se ra raica tiko na nodratou misini, sa keitou tukuna na koro qo. E vaka tale era nanuma beka ni keitou caka i Ba. Ia, keitou raica ga na bibi ni noda itukutuku na iTaukei, kevaka eda kilai keda tiko ni da gole ena cakacaka oqo, eda na kila tiko na ka me da cakava. E, ko gona kina dau vuqa na gauna eratou dau vakavinavinaka. Vei Sepeti Mata, vei Ratu Jone na Ucabalavu, vei Meroni, vei Elia, vei iratou kece na neitou lewe ni timi, ena vuku ni vakadidike e dau caka, sega ni ka rawarawa. E, cakacaka oca, ia cakacaka ni da solia sara ga na utoda mai loma ena noda vinakata me da cakava na cakacaka oqo, e? Gole sara mada yani qo e Natanuku mai Ba. E, na vanua oqo mai Ba, Natanuku qo na koro oqo e gole cakacaka kina na marama oqo, Elizabeth Shaw. E kune tale ga kina na Lapita, e mani kau mai kina na kena tiki ni siga, e 1290 ni se bera ni sucu na Karisito. E, dou qai raica ya, dua tale na gauna balavu ya. E, mai Natanuku mai Ba, kune kina na tiki ni kuro oqo na Lapita. Keitou a cakacaka vata voli ena 1996 kei iratou na lewe ni timi mai na Australian National University. Au a vuli tu kina mai Australia na yabaki ya. Au mani vuka mai kina vata kei iratou na noqu timi, keitou mani kelikeli e Natanuku. Keitou marautaka na neitou cakacaka ni laki kune tale ga kina na mawe ni nona cakacaka na marama oqo Elizabeth Shaw. Dina ni cakacaka sara tu e Natanuku ena 1978, ena neitou gole tale ena 1996, e se tu ga, se vakamawe tu na vanua e tu kina na marama oqo, mani keitou lai tomana tale na cakacaka ni vakekeli. E matalia, eda marautaka ni da kila ni da cakacaka tiko tale tiko ga o keitou na gone iTaukei me keitou kuria na veitukutuku eso. Sega wale ga ni ra gole mai na vulagi me ra mai kauta na itukutuku, ia keitou cakacaka tiko na gone iTaukei me keitou vakasukara tale mai na itukutuku vei ira na wekada e Viti. Na ikava ga ni talanoa au vinakata meu wasea, au se bera niu biuti na Natunuku mai Ba, au vinakata ga meu tukuna na gauna keitou a cakacaka kina 96, era sa mani gadreva na marama ni Natunuku me ra vakabulabulataka tale na tulituli. Koya gona kina vei kemudou na wekaqu mai Natunuku, mai Ba, au vakabula sara tiko yani vei kemudou na marama ni Natunuku, ena yabaki ya na 1996, e sa tiko kina ituvatuva ni nodratou tulituli, ia au nuitaka ni na toso tiko ga na nomuni sasaga. Au vakanuinui vinaka sara yani vei kemuni. Qo me da gole sara yani Kabara, ena yasana o Lau, ena neitou a laki cakacaka vata voli kei Doctor Jeffrey Clark, vata kei Sepeti Matararaba, keitou a gole yani, keitou lai tiko ena koro ni Keleaga. Keitou laki macawa va se macawa lima, ia oti toka dua na vula neitou lai toka i Kabara. Marau sara niu lai gole sara yani Vuaqava, au lai raica sara tu, lai sarava tu na ika bula, na vonu, ko sinai tu na loma ni drano levu qo mai Vuaqava. Vaka tale ga kina na binibini toa, toa ni veikau, sega ni caka rawa. Ko gona kina vei ira na wekaqu mai Kabara, ko ira na sarasara tiko mai. Vakavinavinaka vei kemuni na nomuni veimaroroi vei keitou. Totoka vakaoti na ika, na kana ika veisiga. Vinaka vakalevu na nomuni veikauwaitaki. Keirau lai sota sara tu dua na marama ni Kadavu. Sa lai dodomo sara tu na koro qo na Keleaga. Dua na ka nona laki vakadebeni au sara tiko na marama qo. Sa voleka niu kana ika tu ga na veisiga. Au sa marautaka vakalevu na noqu tiko mai Kabara. Ko gona kina na cakacaka voli mai Kabara, na taro era so ra dau taroga, oi, ra qai lai cakacaka tu vakacava i ke, eratou digitaka vakacava na la cakacaka mai Kabara. Ia, na vuna keitou gole kina i Kabara, na turaga qo Jeffrey Clark, e a vakekeli tiko mai Toga. Vica na yabaki, yabaki rua beka se yabaki tolu nona cakacaka tiko mai Toga. Nona cakacaka tiko mai Toga, qai vakumuna mai kea so na itukutuku makawa, oral history, mai Toga. Qai cavuti tiko kina o Kabara. Ko gona kina na vuna keitou gole yani kina i Kabara, me keitou lai semata na veitalanoa oqo. Ni a kilai tu mai Toga ni dua na vanua qaqa na vanua o Kabara. E, bula vinaka ma Seruvatu ko mai Toga, vinaka vakalevu, donu vinaka. Totoka vakaoti na vanua o Kabara, kei na koro ni Keleaga, keitou gole sara i Tokalau, keitou lai sevusevu. Au mani sega ni gole i Udu, au mani yaco koso ga i vica na koro, keitou mani cabe sara, vica na vanua oqo volati kina, vanua levu na vanua au cabe kina. Ena noqu tiko voli mai Kabara, keitou cabe sara ena dua na qara, na yacana o Qarai Tavuliti. Qo ena loma sara ga ni vanua o Kabara. Keitou sa lai cabe e dua na delana, keitou sa rawa ni raici Nayau. Kei, io, ciri tu mai vaqo, sega, Nayau vei au toka vakalailai, cei tale na koro, o Fulaga toka vaqo. Wele, au sa qai tovolea meu nanuma na yaca ni yanuyanu qo, ko e ciri toka vaqo i wai. Au kila so vei kemudou mai Kabara dou na nanuma, sa dede sara ga na noqu a tiko voli mai Kabara. Namuka, Namuka, na vosoti au. Dou vosoti au mai Namuka i Lau. Kevaka o ni gone se turaga se marama ni Namuka, na gauna keitou sa cabe kina ena, keitou sa cabe, awa. Ia, me keitou sa cabe yani ena, cabe yani ena, keitou sa sivita na koro o Qaliqali. E, o Qaliqali. O Qaliqali, o Qaliqali qo, e tukuni ni a matai ni koro, na iKeleaga qo sa qai toki ga mai ena yabaki e vica, 18 beka na drau. Io, vawilika tiko qo na neitou ripote. Io, 18 na drau. Na koro qo o Qaliqali. O kila sa beka vei kemuni na sa na kila rogoca beka na koro qo. Qaliqali na matai ni koro. Ena vanua mai na koro o Naikeleaga. Ko sa toki mai sana qo. Ni da gole yani vaka i Udu, eda na sivita na koro qo e tukuni. Na 1935, e a cabe kina e dua na loka. Dua na ua loka. Ka mani, io, dua na tamani cagilaba vakaitamera. Keitou mani kelikeli, keitou raica kina eso na ivakadinadina ni a tawani tu na koro oqo. Sa lala tu na gauna oqo. Sa sega tu ni tawani. Ia dua ga na ka au mani raica e mataqu ena noqu taleitaka kau marautaka meu wasea nikua. Dua oqo na, au raica na vunimasi. Era tubu, era tubu ena yasa ni koro oqo, koro makawa oqo o Qaliqali. Sa sega tale ni tawani tu me yacova mai nikua. Keitou mani butuka wavo, keitou laki veitaba, isa. Dua na ka noqu, keitou vaisaisa, keitou gole vata tiko kei na turaga ni koro mai Nakeleyaga. Keitou qai raici gona kina na vunimasi, au sa qai mani vakasamataka tiko. Sa, kevaka e tiko na masi, ke balebale eratou dau samusamu tale ga na marama ni Kabara. Mani gole sara yani na koro, mani au marau sara ni donuya dua na marama, o Pueka. Au kila ni so beka vei kemuni ni varogo tiko mai qo, ni gone tiko turaga beka se marama ni Kabara, se ni Keleyaga, e dua na kena marama, na yabaki ya, o Pueka. Au sega ni guilecava rawa na yacana, au rogoca ni o koya sara ga a susugi Sitiveni Mavoa. O ratou na vuvale na Mavoa. Sa yabaki 85 tiko o koya ena gauna ya. Dua na ka na nona kauaitaki au na marama oqo, vuqa sara na italanoa makawa e tukuna e cavuta me baleti Qaliqali. Ia, na vuna tale ga keitou a gole kina i Kabara, ni a tarogi mai na vuna, cava na vuna keitou gole mai kina i Kabara. Na vuna ya, baleta na itukutuku e rogo mai Toga. Sa qai tukuni mai kina ni a dua na koro ni o ira na kai Toga tiko i Kabara. Sa qai dua na ka na vaqaqara me keitou cakava. Sa qai mani au gole yani kina vei Pueka. E a yaco tiko dua na somate ena koro mai Nakeleyaga. Au mani gole sara yani ena vanua ni bikabika. Keitou mani gole na tabana ni Vakekeli, keitou cakava na neitou reguregu, keitou veitokoni ki vei iratou na vuvale, koya sa mai leqa, na turaga sa mai vakacegu na siga ya. Mani gole sara yani na vanua ni bikabika, tiko mai kina o Pueka. Au mani vakamacalataki au sara vei iratou na marama, eratou tiko na vanua ni bikabika, eratou veikila se o cei o yau. Mani vakamacalataka sara o yau na neitou gole tiko mai. E sega ni bera na nona sa tukuna mai na marama oqo o Pueka. Tukuna sara ga mai o koya, kaya o koya vei au, na gauna au se ka lailai kina noqu lewa, e a vakaraitaka vei au na turaga tamaqu, a dusia vei au o koya na koro, na nodra koro na kai Toga. Ena nona vakamacala vei au na marama oqo e sega vakadua ni cala. Na siga tarava keitou gole yani ena baravi e cavuta o Pueka, na veika kece e tukuna na marama oqo, keitou raica sara ga vakamatana-votu na ivakadinadina ni koro makawa, na nodra koro na kai Toga. Koya dua ga na ka au vinakata meu wasea. Levu sara na ka e tiko na qai tovolea meu na qai wasea yani ena macawa tu mai, e. Kila kamikamica sara tiko na veitalanoa na neitou gole yani i Kabara. Ia oqo sa na tovolea meu na gole yani i Cikobia. E gole i Cikobia, Cikobia e Macuata. Keitou a gole vata kei iratou na lewe ni timi mai Varanise kei mai New Caledonia. Varanise e gole mai kina o Doctor Frederick Valentin. Vata kei New Caledonia e gole tiko mai kina o Doctor Christophe Sand. Keitou mani gole kina na 1997, 98, 99. Neitou cakacaka voli mai Cikobia. Keitou mani gole, cabeta sara na ulunivanua o Namasi. O Namasi dua na ulunivanua levu cere taudua, e toka sara ga ena daku ni koro o Vuninuku. Vuninuku na koro turaga e Cikobia. Vakabula sara tiko yani vei kemudou na wekaqu mai Cikobia, bula sia. Au kila e vuqa vei ira na wekaqu mai Cikobia sa ra tiko e Namara, e Labasa. Bula vinaka tale ga vei Marau, tinai Tevita vakarogo tiko qo mai Okaladi. Bula vinaka taciqu. Ia na ka e veivakurabuitaki kina o Cikobia, ni vanua e tiko kina o Cikobia, e sema vinaka sara ga kei na vanua o Futuna. Keitou qai lai cakava na kena vakadidike, qai ratou kunea tale ga mai na nodratou tiko mai Futuna, ena nodratou lai cakacaka ni o Futuna e qali Varanise. Eratou lai vakekeli i Futuna, qai cavuti tiko mai kina e dua na yanuyanu o Cikobia. E raica ya? Da raica ya, na cakacaka mai Toga, cavuti tiko kina o Kabara, na cakacaka mai Futuna, cavuti tiko kina o Cikobia. Oya na vuna keitou mani lai cakacaka kina, keitou marautaka na neitou lai cakacaka, neitou lai kelikeli, veivakurabuitaki na ka keitou kunea, kune kina e levu na matauvatu lelevu. So na matauvatu e dabe sara tu ga ena so na dela ni qele mai na ulunivanua o Namasi, e semati Cikobia ki Samoa. E? Semati Cikobia i Samoa. Veivakurabuitaki na ka keitou kunea. Veivakurabuitaki na veika era sivita na qase makawa, ya na gauna na nodra matauvatu, so na koro makawa, vaka na nodra koro ni valu, keitou kunea tale ga e vica na nodra koro ni valu. Da kila tale ga mai Cikobia e dau leqa kina na wai, ia e tu na nodra toevu. Da qai raica na nodra toevu tale ga na qase makawa. Ena gauna i liu, era kila vinaka tu o ira na kena keli na toevu me rawa ni ra kunea kina na wai. Ia, io, e veivakurabuitaki dina ya. Ia, vica na ka keitou kunea noqu cakacaka voli mai kea. E sega ni tiko na telefoni me vaka na gauna ya, keitou tiko ga na RT, na radio telephone, keitou dau taubale tale i koronivuli me keitou laki qiri, me keitou qiri mai Labasa, qiri mai Suva. Dua na gauna ya sa sega ni cabe yani na waqa, na se yalodina, sa oti na suka, sa mani keimami lai musu ga mai na dovu. Musu ga mai na dovu, sa mani musumusu ga na dovu, me matailalai qai biu na noda, me da bilo ti. Sa koya sara ga ya. Kau ga mai na drau ni moli se coboi, qai donui tale ga ya, na donui tiko na gauna ni maca ni wai, sega soti ni levu na tau ni uca. So na gauna keitou tu i Cikobia, keitou rai tu mai vaqo i Vanua Levu, i Udu, tau tu na uca i Vanua Levu. Loloa tu na o. Sega tu ni tau na uca mai Cikobia. Mamaca vinaka tu. Dua na ka ni me vinakata na uca. Sa keitou qai mani sili ga ena waitui. Kila vuqa vei kemuni, sega ni macala, so beka vei kemuni sa sili beka ena waitui. Ni bula vinaka vei kemuni na vakarorogo tiko mai, sa na voleka ni mai cava na noda veitalanoa ena vuku ni talanoa oqo ni archaeology, na bibi ni vakekeli, na bibi ni kena vakadikevi na tikitiki ni kuro, na sui, na qanivivili, na qilaiso, na civa, na matauvatu, e levu na ka e rawa ni laki vakadikevi me vakadeitaki kina se yabaki cava e tawani tu kina na vanua. Ia na vanua kune kina na Lapita, vanua cava ga e Viti, e rauta tiko ya ni 1290 na yabaki ni se bera ni sucu na Karisito, sa tawani tu na veivanua sa cavuta oti yani ya. Oi, vinaka Bill Ratuvou, vinaka ni qai wasea vei na marama watimuni, me baleta na vanua e cavutu mai kina mai Cikobia. Vinaka vakalevu. Io, keitou mani lai sili waitui, na ka ga keimami sa cakava, keimami sa waliwali rawa, keimami sa qai sili waitui. Dua na ka noqu taleitaka, dina ni sa da lesu mai vaka da sa qai polopolo ga mai vakalevu, ia, sega ni dua na ka, eda marautaka ni da lai cakava na noda itavi, da lai marautaka da lai tiko, na veika kece da lai wasea, e veivakurabuitaki, na ka da lai dikeva, semati Viti i Futuna, semati Viti i Toga, e semati Viti ena veiyasai vuravura. Na koya na bibi ni neitou cakacaka ena Fiji Museum. Koya gona kina au vinakata meu wasea ga ni kina ya na so na neitou cakacaka ni vakekeli vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Ni se bera ga ni mai cava na noda ulutaga, au mani vinakata meu wasea ga vakatotolo na ulutaga oqo na davuke. Na davuke. Na davuke, sega ni macala, so beka vei kemuni na kila na ibalebale oqo ni davuke, kevaka o ni kila ni qai vola toka ga mai ra na vosa oqo na davuke. Io. Rose Talei sa na qai CDP taki yani na itaube. Kevaka o ni vinakata na itaube ni qai veitaratara ga vei Mary Wesley. Vinaka vakalevu. Donu vinaka, vinaka vakalevu Glenn Asem, isa. Bula vinaka sa dede. Na neitou tiko voli mai Canberra, vinaka vakalevu na dau veimaroroi. Glenn, vinaka vakalevu na yalo vinaka. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Vinaka Nana Kelera, vinaka vakalevu Bill Ratuvou, na sema tiko mai. Ia ni se bera ga niu cava noqu veitalanoa, e rua na vanua oqo, na drau nanuma tale meda gade kina vakatotolo, meda gole yani i Naqelelevu. Vica beka vei kemuni ni sa kila na Naqelelevu, na yanuyanu oqo Naqelelevu. Egi, io, so na gauna ra vakayagataka me bulubulu, vinaka vakalevu. Oi, Maku na Vula, sili waitui, e? Me na yatu masela, donu sara ga, io. So na gauna, sa sega na wai, sa da na rika ga ni waitui. Waliwali ga, da rika yani, da qai mai quaqua, sa koya tu. Na dua ga na beseni yaqona na bogi, da moce, da vakacegu. Vinaka vakalevu. Io, na davuke, na neitou lai cakacaka i Naqelelevu, qo dua na ka e veivakurabuitaki au raica, au dau wasea tiko ga na italanoa oqo. Na noqu raica na veivakurabuitaki ni nodra vuku na noda qase. Sega, toso tiko ga ia, dua ni kena ibalebale na davuke, tiko tale na kena ibalebale tale. Qo na kena vanua ni maroroi ni kakana. Maroroi ni kakana. Na neitou gole i Naqelelevu, Naqelelevu e tiko na kedrau maliwa o Cikobia vata kei Taveuni. Ni da gole mai, keitou a vodo mai na waqa na Nasi Yalodina, mai Cikobia, gole mai Naqelelevu, sa qai keitou mai siga vica Naqelelevu, sa keitou qai gole i Taveuni. Keitou lai vica tale na siga Taveuni. Pasitaki Laucala vata kei Qamea. Neitou lai vo, keitou butuki Naqelelevu wavoki, sa rairai vinaka na yanuyanu qo. Ra manoa tu na belo, e savasava na wai. Ui, levu, sa divu dua na gauna qo mo na lesu tale i Naqelelevu. Vei kemudou na wekaqu mai Fatima, vakabula sara tiko yani vei kemudou, bula vinaka, vei kemudou na wekaqu mai Fatima, mai Taveuni, na nomudou yanuyanu totoka qo mai Naqelelevu, au sa lai butuka. Na noqu gole qo i Naqelelevu, au mani lai, keitou mai kunea kina, keitou gole kina, keitou na timi kece mai Varanise kei na timi ni Fiji Museum. Keitou qai raica gona kina e dua na yasa ni yanuyanu ya, e voro tu na lasi. Da kila na yanuyanu cule, e? It's a limestone island. Limestone island, kena ibalebale na sega soti ni levu na qele, e? Na ka keitou qai raica na kena veivakurabuitaki, ni keitou qai raica o ira na qase ni Naqelelevu, vakatulou saka tiko yani vei kemuni, na wekaqu mai Naqelelevu. Era voroka na lasi se na cule, era qai lai kauta tale beka mai na qele. Me na noqu rai beka o yau, o rairai na dua beka vakadodonutaki au, ena rairai kauta tale beka mai na qele mai Taveuni, se kauta tale beka mai Laucala, se mai Qamea, era qai biuta ena loma ni davuke. Davuke qo me vaka e dua na, me vaka qo, me vaka e dua na boulu beka. Era qai biuta kina na qele, e qai tei kina na uvi. Au sa qoroqoro dina. Iva, nomudou koro ni vasu mai Cikobia kei Naqelelevu, na vanua totoka. Qo na neitou, na veika keitou raica, na neitou kena veivakurabuitaki vei keitou. Na nodratou voroka na qele, voroka na lase, biu kina na nuku, na, vosoti au, na qele, me sa qai sala na uvi. Me qai biu kina na vavakada, me caka na vavakada. Veivakurabuitaki dina, noqu italanoa me baleta na davuke, na kena keli na vatucule, vata kei na neitou gole i Ovalau, neitou lai cakacaka i Korolevu, i Lovoni. Vakabula sara tiko vei kemudou na noqu naita mai Lovoni, mai Ovalau. Vakabula sara tiko na matavuvale, vei iratou na Tui Wailevu, ni bula vinaka na noqu naita. Vakavinavinaka tale tiko na veimaroroi na neitou a lai tiko voli mai Ovalau. Na neitou cabe tiko, keitou mani raica na Hill Fort. Nanuma tiko na rua ya, na Ring Ditch Fort, Koro Waiwai, vata kei na Hill Fort. Ko qo na nodra idrodro, na nodra koro ni valu. Nodra koro ni valu levu ko tu i cake ko Korolevu. Koya au a vakamacalataka tiko yani, e dua ga na kena icurucuru. E bara ni vatu kece na yasana vaqo, dua ga na icurucuru. Ia ni sa curu tiko mada ga na icurucuru, vei kemuni na turaga na marama. Au sa, na noqu icegu mada ga sa tiko i cake qo. Baleta na kena lailai na ikabakaba mai na vanua mo butu kina ki na koro ni valu i cake. Niu sa rai vaqo, sa rai sobu sara tu ga i ra, au sa rai vaqo, sa rai sobu sara tu ga i ra. Sa da vakavinavinaka ga na liga ni Kalou na nona veivakabulai tiko me yacova mai na siga nikua. Vakavinavinaka ni keitou cakava neitou cakacaka, keitou cakava vavinaka ena kena lai mapitaki na koro rairai vinaka oqo, Korolevu. Sa da duri tu Korolevu, sa da qai rai wavoki. Keitou rai Vanua Levu, keitou rai tale mai Viti Levu, laurai vinaka tu mai Verata, o Naigani, totoka, Moturiki, vanua sa rairai vinaka. Ia, na ulutaga au vinakata meu cavuta o yau nikua na davuke. Davuke ni se keitou cabe tiko yani, se bera ni lai yaco i Korolevu. Keitou raica gona kina na qara ni keli tu. E vaka tu na bulibuli ni lovo, ia e sega ni lovo, baleta na lovo eda rawa ni raica na qilai so, se na kena vatu ni lovo, e? Qo e sega. Era veitarataravi, dua, le rua, le tolu. Na neitou vakadidike, keitou sa qai mani raica qo vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Na davuke qo e laki biu kina na kakana buta. Na kakana buta. Na kakana buta qo me vakataka qo na starchy food. E mashed, era vadadai, qo me vaka na uto, na dalo, na kawai, na ivi, na vudi, na kumala, vata kei na tavioka. Era vakabutari, e sa ra qai kau cake, era sa qai natu. E natu, me ra sa ra qai biu tu ena loma ni davuke, e biu mai ra na drau ni vudi. Biu mai ra na drau ni vudi, sa qai biu yani cake na kakana, ubi vavinaka, me sogo tu, me kedra kakana, ena gauna e yaco tiko kina na ivalu. Da qai raica kina na kena veivakurabuitaki dina na nodra vinakata o ira, ni ra tiko mai cake, dodonu me tiko na kakana me ra kania, E? E nodra, na vuku e tiko vei ira, e na nodra kelia ga na vanua me maroroi kina na kakana. Sega vei ira na katu ni wai liliwa, e tiko ga vei ira na kila ni kena vakasaqara na kakana me maroroi tu, e rawa ni vakavula na nodra tiko voli e cake, me ra kakua ni ra kabai mai vei ira na meca. Au kila ni sa balavu sara beka na noda veitalanoa nikua, vei keda na vakarorogo tiko mai, sa na rauti keda mada ga ya, da na qai sota tale ena Siga Vakarauwai ena macawa ka tu mai. Mo na qai tomana tale yani kina na Archaeology of Fiji Part 2. Ena kena yacana vakadavo, e? Nomu druka Rosi Talei. Ela, tukutuku levu, cola vinaka tau. Vakavinavinaka sara tiko yani vei kemuni kece sara. Kevaka e tiko tale so na nomuni taro, vosota niu na sega ni raica tiko na nomuni taro na noqu talanoa tiko. Ia, ni qai biuta ga mai, au na qai tovolea meu na qai sauma ena noda veitalanoa ena Siga Vakarauwai ka tu mai. Vinaka vakalevu sara na nomuni solia na nomuni gauna meda mai veitalanoa nikua. Na ka ga eda vulica nikua, na imatai, na noda railesuva na itutu vakavanua, ko na vitu na itutu vakavanua. O na kena ikawalu mani biuta tiko yani na bouta. E? Na vitu, e donu tiko ga na vitu, ko eda kila tiko, e? Na vitu na itutu vakavanua, na wilika tale yani vei keda, na turaga, sauturaga, matanivanua, bete, bati, mataisau, vata kei na gonedau. Oya na vitu na itutu vakavanua, o koya e vakadeitaki tiko me yacova mai na gauna oqo. Duidui na vanua, e so beka na ono beka ga, e so e lima, e so na mani lai walu sara kevaka o biuta na bouta. E? Ia, na ka ga me tiko vei keda meda marautaka na veitukutuku oqo era mai vola tukutukutaka na wekada na vavalagi ena nodra gole mai ena gauna vakoloni, me mai volai, me mai yaga vei keda nikua. Koya gona kina au vakavinavinaka kina na noqu laki vuli i Australia, noqu vuli mai Niusiladi, au nuitaka ni yaga lesu tale yani na veika au mai vulica, me lesu tale yani vei keda mai Viti. Au kila sa koya beka ga ya na veitukutuku eso au vinakata meu wasea. Au sa loloma sara yani vakalevu vei kemuni kece sara me yacova na gauna eda na qai sota kina ena macawa ka tu mai. Ni moce mada.